Sanja kaham jotono no tei lamsogo ani vlog o. Tabuk hwnkhe ang horni mui songna bagwi bebakno tiyar khlaina baikha. Kosoi songna bagwi bwtwi bo boksai rwkha, hwnkhe ba bwtwi boksasani o tohano seri rwgranai. Obo khe tini rukliya, baja khai mosdeng chasinai ta. Hwnkhe yang twi bo kutugwi tongkha, tabuk berma riwi risinai. Berma hwnkhe direct rwkha hwnkhe busu masa o hwnwi, omo hai khe mung rwjago ang. Hwnkhe video ni paithak jora kwrwngwi tongdi. Mui rok bo songwi yakwi paibaikha. Tabuk hwnkhe ang o ano baji khlai tonwi risinai. Tini to songliya, baji simi khlai tonwi risinai ta khwna songnai. A rok bo seri paibaikha. Tabuk hwnkhe ang mai chasinai. O mui motom tongkha, risum khe ang mar khe motom jago. Omo khe tohan mosdeng. Hinkhe jotono no hor kaham, khwna phungo malai sinai. Phung kaham jotono no, tabuk hwnkhe chwng thangwi tongo mare songni oro. Kwkwi bai kiching hwnkha hwnkhe pitrao thangnai borok mwkhwtwng kholna bagwi. Hinkhe borok pitrani phaikha hwnkhe se chwng nogo phainai, mare songbo phainai tini chini oro. Eko naidi mare songni para bwswk tongthotok wngwi tong. Nok gana gana twisa, kheto, panthor bebak. Omo khe bongni bari. Yang o khe mare ri phat phat sui kwlangna hinwi suwi tongo. Bwswk phalai sade ano. Bwswk phalai sade. Kwkwi bai kiching pitra thangmani ko sok phailaikha, mwkhwtwng rok kwbangma khe kholwi tubulaikha borok. Phunukha norokno bo borok tam tam tubuphaikha. Eko naidi wasung, khundrupui, banta, laiphang bebak. Chwng tabuk aswk din pore mare bai malaiwi borok nogo thangnai hai mare. Nwng khusi de wngkha sagadi. Onek khusi. Ko yang tei masa. Tabuk khe chwng chini nogo thanglai sinai, manwi rok bangsukha pitra thang phai bola borok. Nong biking khaji bai si. Wasung chwng tini tamo chalaina sai mangla. Nong biking khaji bai si da ba. Hwnkhe tabuk khe kiching naising tongo. Kiching phaikhe thanglai sinai te. Tabuk hwnkhe chwng chini nogo thangwi tonglaikha. Mare songni bike o nahardi manwi bwswk bangsukha. Wasung rok joto mwkhwtwng bebak bongni oro mang. Ani yago sudu kaisa simi si. Nogo sokpai swrapsa bathakmani yagulo tabuk khe chwng wasung gudok khaina nai tonglaio. Ang bebak huk ni mang bo. Moso bo. Nwng khe tamo khai baba? O, abo huk ni. Olo khe man. Bwswk bisingni nong chini lai ma rw phaikha sai man. Molai baljak, kumui khe bag kani baljak. Advance chalai nang lai ta. Abono. 1 year saka. Maren kal bari purka ani dol wngkha hini singer rok no amro chabnani. Bon dol sa maren bo dol ta. Mokhai gudogo kholomnani bagwi. Ni om se sa di malam se. Kam ba bwkha. Ni om kha kotor kotor ni. Alo ma kisa ma ma chok. Dai sa ma suka. Ni dai. Sa ma suka. Tini ang ani mare bai malai belai belai kheno bwkha tongthoka, aswk khe bwkha tongthoka sai tongwi. Yak romdi phu. Mwkhwi chamani moso bo yok suka pura. Chwng kha agini simi phano chwng dol kaglaiya ta. Belai no bo hamjaklaio. Jesan phano kari bo chai malaiya. Ang khe to yang gana o ba bo bai malai tongma. Chwng porima rok thansa, school bo thansa, hostel tongma bo thansa, chwng jotono thansa. Nang hamjakmani bo swi hani mihimma tong. Ta, Janu, tata. Mui rok munbaikha, kobaikha, tabuk khe chwng mai chana achuk sinai. Wngkhe a mui, ba wasung rok thok sukha pura motom wngkha. Hari bwswk masing jorani. Nwngyai nwngthotok chaya chathotok. Baba yang nahala. Do chosma thop phunukgwi kisa. Chosma thop phunukgwi. Do. Wa, nwng bike da chalokna rwngkhe? Baba, baba de masa chalokmani. Ni baba ni bai chalokmano? Baba de chalokmani. Bai ni baba long nwng chalokmano? Baba de chalokmani. Nwng gari da hamjak bai? KTM bike painai. KTM bike painai? Wah. Phaiphi do si nogo? Tei buphuru phaini seklang. Ha? Tei buphuru phaini sagara ko? Ako tei buphuru phaini sagara he? Buphuru phaini sagara. Tini khe mare thangsinai. Tei buphuru jan malaini samaliya. Malai no. Ani bo samung tongma bagwi ma thangsinai. Tini khe bini samung kwrwi hwnkhe to bo tongkhamu, haiphano tini samung tongma bagwi ma thangna ta. Ta bisa next o hwnkha khe chwng Komla bagan thanglaini hai de mare. Aphuru khe homan khe waisano dol dol khe thangwi picnic chailaini ta. Ang Komla bagan thana muchung tongphikha. Mai chu chakha hwnkhe mar kheno thokjago ang gari o. Gari o waisano bebakno pengwi igwi chalaini. O jora da? Ang o jora sai saka tei thanai. Phailai phidi ako berai phai phidi. Ha? Phaidi. Tata da.